Ni dak nagong police station lang na ko lang tegela pulo itum ka KSYC pen chenglok nagong KSA tapi itum ka Benglong Women Justice Forum atau Bokar Brown tapi itum Central Committee President Secretary lapen kapre ham kansam ka do lapen a family tum ta binaan dak kebang do pinin itu itum kebang nang ko lamang lallo ka damtang itum namrata NTP apan kepathilok taputha basen itum bang lo asila bang so kithilok ta bang itum ning samsedat lo family pen chenglok itum ham phang anum tami tum ning sam sedalo pipolo polote kopi ko son sikiti na bang tum chining tum la so bosi pini daw eno athana domang lo osi ben da tingilong lo la pen hala lang tum kinep long la bang so kal prit mate kapathilot bang phan same tum na dak thekang long lo nep lo tum la do thekang long lo sinon itu bang ke dak FIR pen chenglok dak pinana demand sa lodo mura KSYC tum pen pathan ronang sa putha bangke none tum swalo som pen chenglok KSYC KSA ta pen dak lawong along do yang KSA la pen family tum tui bang lo aphang si number si bangke kitidang kumabang la dak tang thek thepin pen sen ka pek tum pon de khala sokla da lam long ngi ku sini tum bang lo la pen kang bo hu thada dak inut pinkidas bo so do ala ahem ke roha hala tum samela son thosi asopi ingo jok ko men bela tum sing report ak lo dak no kanal amasi police tum bangke repeat lo da so kiri uno hosi namrata de budi bang ta long lo dak no gong kong pasin nang thanan lo dak kang sinang long lo pela so de budi bangke postmortem kuri at lo amat sopi painting lot koi po joini si pondet ko sinang thanon lo seta me hala so pinky das apa ya foto abang sami dead body pondet phibang ka ko aso chilong lok hala kang bo pinky das phanang la tum aso ko chilong thulong police ben ka do very target masi no na mangeni tum ma da ke isi suspect on do ko lo and mane ining akha kherem ining penini da so se tum do lo ko lo pulote hala tum ta aso bek pulote kopi posi mane pang thek pami mi penle la tum dead body ki ponanji apen police unda danang di thanon lo lang tum bangke nang hangare masi esihini kachipang thek pendo malalo ko bansini tumang lo ndelo telang tumanang thak lo la pen la andali lang api epo atum nang ka dead body na chang chot kali hada arong asoranta hakhido ko senang khandon ane ahok lo la hello pinky dak lo ke ke jong hakhido so joini sim tumangke lo dum kalo sepo samini tum ning samsilang so pot bangke sinon ni tum bangke la lo kadoi phanda puji isomar pun pen chenglok imun pimar pen chenglok tum swalo tum an bangke chere nangji itum munit kang bonon ajat non ta pinso non arlo non sarpi non sarbura no itum 12 ghanta ku 12 hours ang bong itum jong si hem nang chili nang pong chili le det la pen ku det pichat pini ning ni rak tak lo bote itum ku pi bhala itum police station ki bi ku pi bhala itum court ki bi di itu missing report bang kai ta kang bo report bang itum thana pida prang nang ji atheke itu mi thang ta ki chok che do tami non itu mi chok che pu te ki pura ta henolo asi itu ma atheke mate itum kai ta bang ari deng ki thinang do lo dam tang so mi la ro hong pida thak lo bang hem ki do men pen non ande ki ma ka hong kang sai lo non namrata ko tami ata be pin ma sila bang so ku pi ko son me ne be si thinang lo non ami a family tu ma ho prong ku pi lo non claim ko asong deng si dolo kasi itum kar bing long rata non kisung hot por bangke itum lapu bang che chong nang ni lo itum cerap rapet nang ji a hokang sai bang kai da palong nang ji dadang itum non go thana lo tami itum ke bang bang ke la lo a hokang sai ke itum hana pi vek nang ji bu sini itum bang andak bang hang tan kang lo edam tang anak kes ku tami itum ke long le justice long le ku sini itum bang ke da che than kang long lo la so teng ba si pedang an alam mate report appoint tami itum ke tok pen dolo itum han pachini po la so teng bala itum un an kin mana rapon pup sing tuman na cecak dolo lasi non mai gar biang long rat phani tum tuni ri bangke a hemtun atuma phans tame a oso phans tame kupi ko sonang deng ma ka cerap nangji itum ke hang report anam bangke sodak pen pipa prap nangji lagi ko ni tum ham phang son che song chol apukali
lagi nang tum council pen ke thegi ding tum an samila ke chira pan ji ke thegi ding tum jong si na ka chira to na ve pulote itum ham phanga song tisong chot a hem phutum tisong chot ke la ka re alia ve tinang tum to me chira to nang ji lo so put bang ke kasi panang ve bang itum bang lo kasi prang si tum nang ke chidan bom lang so bang ke so bang ke jong si hok pe de tum ki hanga teng pen ke di mana teng pen pi thek thek pute open up ke bang yani ko piton tum tisong ni la chi ne lo de to ke ka phere bu yat ba ve lo la hai ke phu ong ma to so lo tum ke lalu ni teman bangke. Agar bangke already ahem tumpialo, la pen kaprek tumpialo. Sami nona bangke tumbangki pi bangke la pinkidas of family pan. Di pinkidas of family pialo. Sami ni tumblang la FIR alang family tum ki pitang along ni tumbangki edo na appointments mang la pulo. Ed the relevant provision of Prevention of Atrocity Act 1989. Manila ke ahem tumban civoy jui pusami non bangke compensation kibagi only la ke ST benefit tumana chok. Prevention of atrocity. Aku isi bangke normal tum exactly ke la pinkidas tum exactly ke la tuman FIR pindo dak lo athe mane report bang pipi dela asi dak ni tumang to sikot penala tuman report di bang MM report abang na pibek na ji mate mismatching report mane hola da ko sonsi lang paka ki pin penle hola so budi kan ko sonsi pidon long lok ma take ma humi me alam asi tumang humi me alam bangke ada kata na tum da sabak kupini ke cara bendok ma pata tum isi suspect walam dokok lo Pasti lah bang solong bang lah so report bang ni tumat immediately without any delay. Pasti immediately lah so poda putar bang kena pibek nak po. Lah so de sini tum against pinkidas tuman against bang ni tumbang ke angko ansusi case pinsunan kok po. Pasti nona bang ke kali tumai cuni ri lah pen karbing long rat tumai cuni ri bang la pul. Dak ni tum KSYC Women Justice Forum NKSA dia de kecetong nang ji kali. Taki karbing long rat thurpak nang ji. Itum de pote apong Nona son namrata thilo aprang da sumila rong hangpida justice long nilo achulom heta deboram rong hangrat thilo akwan baglo chinang la kwan lo karbeng long tum mane safety abilang ma safety abidelo itum asam lo bote itum tribela adet posonti matalo sami non anda safety abidet bang ning duglo la si ni tum det posomar proportion la posonti ke klem nang dak la si da dak ki the ki ring ke the ka tumason bidi do kangcho tum Tim karbing long mate council kacari tum lapen CM Dr. Tuliram hang sarapan pusamila bang soa isu long bang nali tumbang do an jakwang do an bidi suri pen tenglok tupi ma kisung nong tong rapun nang ji lapen ladaka bang noni tum lapu ini baidu do men cingki lo Women Justice Forum me cingki tanang cingki donlok sitami ladaka bang asap so itum han importance na NOI da rason si teglom ningdu bang alam pasi un bute la so kes bang itum karbing long chuan dedun ide jima Pasti isi bangke council sumsila bangke cuni rila hela tumban ba uni de jima no si un lopote kidam ke bang da sik sak se ji kasi elang itu bangke cuni ri la pen pini ji bangke la daga asona bang itum ke bang sik sak che rason hodale ponde lopote itum bang asap so akesa judu dat pop la pen itum kang saji bang ta itum joy ket pumap sima thada kasi ni tum pini karbiang long Women Justice Forum KSI NKSI itu man chorolo pini bang solong itum ke cetong don pot la si anso se Itum kaya son sokpun me choson me chuur bu bang itum ching pinine na po itum la so ke chisong bang ke korling nang po justice long liti ke bang ke chithi burbuta me chisong nang ko po apong tin na pa thi ke chokche pini kumane hem so kumani pini pina bang eli hem bong kumani kuna hem sor kumani ti hem sor punon dai hem city polim de lo batai lo katanon to korjang so lang bang school first year tu lang la son me koson lo kang buke nogong lo ke charlie tum ta do pig lang dakho song matum la son mo koson la safety ti poke kasi nona bang ke 18 years ta pengpilang asi ichuni rilo mohet inspector sarpanta usi sarpanta apen council sort adak asap opresara pichetha 18 years pengpilang bote alang han ke pokso eke papon bek na po lasi alang liphan ke phasi bang pibek na po nambang ko ano penyat long tangan non bang ke Saddam Hussein bunuwet la alang si chet midet puya ni si ke pathi bek lang si pu aso chet midet pu met tum jela rota dak beng lota itum lu cholo nan tum thek long lo kasi dak beng chopo sami alang li Areng susi pinason pura bindas don nason ti seplang da sini duglo mo benda kuson si dak apang charchak lok pela buduba mi kama pulis isi suspect me angko inu bet so se dake involvement pusin tumat hadamo tamila son geng itum jongret puta me chok chide sami lo en ordara banke itum ri denga bidet de ma tamila sini tumbang an jakong do an thi pen itum pressure pi bang to lo rasila bangso long karbiang long to mas council tum la pen asam government tum tala bangso long na cerap don begni CCM sarvan ke padu silo labang so kes bang sensitive pic labang so kes bang nali tum ekdom abe kupila puji bang ke sensitive pic nali tum bang inquiry pa make up and justice pinang jib sini tum ahin pen ado be hin pen nali tum pan na chuning tum Karbiang Long Women Justice Forum
KSA, KYC, KSYC, and the family of Namrata Intiti. We came here in Nagaon police station for a definite inquiry and a definite reply from the law and order in charge in Nagaon. We are not happy with the investigation of the law and order at this moment, because we said we are not satisfied. We are not satisfied because the dead body is not properly identified. Why have they done this mistake? We cannot point to the family, we cannot point to anyone. We said that this is the fault of a system. The system is totally wrong. The system is totally fault, because the dead body is not identified properly. And here we want to point to the family of Das. Why the mother cannot recognize her own daughter? Why? A mother should know the identification of her children, each and every child of her. This is a must for a mother. So we appeal to the state government, the system, and not the least, but the Autonomous Council, the CEM of Karbi Anglong, Dr. Tuliram Ronghang, to have a look on this case, because this case is a very, very sensitive case. So we appeal proper justice, and as long as we know, this case should be transferred to Karbi Anglong, because if the case will be here, we will never get justice, because before has already gone like Sumila Ronghangti. Till now we didn't get proper justice. Till now. But we are happy that the case gone to Karbi Anglong. So we request the team Karbi Anglong and the leader of team Karbi Anglong, Dr. Tuliram Ronghang, please put an eye and take initiative action on this case. Thank you. Family tumlong law and order arideng bang non cepa hempu pon elo tapen juntu alangli masih pathilot pu alang masih jesikar dak lo ala police tumang tang ke non investigation ku kuribom na lapen nili pamo het alangli phan minang an arjulo karju along badak alangli kidam pen kewang koson tong ki thima pu alangli phan arjulo tapen alangli sitame nang chithan bai nang chithan dun gamusa pen la son sina pathi pu kosa ke hang pu bo phis tame la bangke ala elitum han allegation nang ki kuri la bangke lai chok che ahok vek la bangke lasi non minang an atum nilphan Karbi Anglong pen nai kol atum sitame do lasi la sona bangke elitum kaphere pu bang do kolo nongong along elitum non dobom elitum long non nongong KSA pu sitame do la pen kapek organization tum tado lasi la dak ki bang pen majok ta tibdok ke tha bangke eli mithang si la bangke kinang sot lo lapen bisi ili ki charli tum bulubute charli pamikanang po lapen dak ki bang tum busitami nil tum NKS hoi ahin ben busitami apor teng mensi anarlo non ajunon kidam bangke papa thik derlo tasi non jong si angko ilin kipudun par kalilo non het ke pho bang busitami ili tum kacerai contact the am imithang si non bangke ning ka chiduglo bang si kaduk abe a family Karbi Anglong kido lapen dak kido tilang rat atum an bu sitame alang tum mithang asupi lapen asupu tum batai si bakke fun cikol langi lapen nili tum asot dak NKC sitame do kapek tum sitame do pada alang tum khobor nang sian no nili tum nili supi han lason pada theklong ma nili tum kiso punon ajat punon nili tum always we stand for students tasi ili non abang ke lapu pini kes vaisi pen sitame bang lo lapen dab women case pen sitame bang lo women justice pen sitame bang lo lasi non la anwet kalilang ili tumlong Karbi do lang lapen lasto Karbi
kido long si ili tum Jepang som dunang po. Tasok ka Jepang som along ke pang tanang ke ili youth mate. Kaddo ka be akar bitum dak batai sivang tha lapen. Minna tum nang Jepang rumpen. Istiang to nang cibin sadak. Kasi haula itum hilong beg nang hutang ke ili tum long pa make up bersih lah non osi sar pusitame nang cicagun lo.